Bonjour à tous. Bienvenue bonso. 18e leçon. Dilongesha dia dikumi ne mwanda mukulu. La connaissance de jour. Dimanya dia matuku. Le jour. Dituku. Le matin. Mudinda. Le midi, mumujalamu. Le soir, mudilolo. La nuit, butuku. L'année, chidimu. Le mois, ngondu. La semaine, lubingu. Dans l'année, il y a 12 mois. Muchidimu, mudingondu, dikumi neibidi. Janvier, ngondwa kumpal. Février, ngondu muibidi. Mars, ngondu muisatu. Avril, ngondu muinai. Mai, ngondu muitanu. Juin, ngondu muisambombo. Juillet, ngondu wa mwanda muteketa. Août, ngondu wa mwanda mukulu. Septembre, ngondu wa chitema. Octobre, ngondu wa dikumi. Novembre, ngondu wa dikumi neumwa. Décembre, ngondu wa dikumi ni muibidi. Dans l'année, il y a 365 jours. Muchidimu mudimatuku nkamesatu ni makumi asambombo neitanu. Dans l'année, il y a 52 semaines. Muchidimu chimwa mudi ngondu makumi atanu neibidi. Dans un mois, il y a 4 semaines. Mungondu mwa mudi mbingu inai. Dans une semaine, il y a 7 jours. Mulubingu lumwa mudi matuku mwanda muteketa. Dans le mois, il y a 30 jours. Mungondu umwa mudi matuku makumi asatu. Dans une semaine, il y a 7 jours. Mulubingu lumwa mudi matuku mwanda muteketa. La rentrée de classe difingana diatulasa. N'oubliez pas, le 1er septembre 2020, c'est la rentrée de classe. Kanupumoi. Mudituku dimwa diangondu wachitema. Wachidimu cha binunu bibidi ne makumi abidi. Ndifingana dia tulas. N'oubliez pas, le 1er septembre 2020, c'est la rentrée de classe. Kanufumoi. Mudituku dimwa diangondu wachitema. Wachidimu cha binunu bibidi ne makumi abidi. Ndifingana diatulas. Bon, tu y habites parce que moi comme fitabula. Kanufumoi. Mudituku dimwa diangondu wachitema. Wachidimu cha binunu bibidi ne makumi abidi. Ndifingana diatulas. On a fini pour aujourd'hui. Toi, je dis lelo à part. Vous pouvez aller voir nos leçons précédentes dans YouTube Chiluba Express Ndaya Anastasie. Nous dimos akuya
kutangila malonge shetu mashala mu YouTube chiluba cha lukasa ndaya Anastasie. Ndinganji kunoambulwila kokulukasa miaku ya kumpalei. Le jour dituku bwakumanyi. Le matin mudinda. Le midi mumujalamu. Le soir mudilolu. La nuit mubutuku. L'année chidimu. Le mois ngondo. La semaine lubingu. Dans l'année, il y a 12 mois. Muchidimu mudi ngondo dikumi neibidi. Bwalelu twashikididi hapa ndinganji kunuelela kasambu ka kwetu. Kwenda buta kupanga bakwetu bajanyama. Kwenda nebuta kupanga bakwetu bajanyama. Nebuta kupanga bakwetu bajanyama. Kwenda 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 nebuta kupanga bakwetu bajanyama. Ale, no ashala ibimpa litimunangana musangu julwa.